Snædís heiti ég og menntaður matreiðslumaður og einnig meðlimur í kokkalandsliðinu. Í dag Ari Bragi Kárason með mér og þekktastur fyrir að vera trompetleikari og frjáls íþróttamaður. Og í dag ætlum við að elda morgóskan lambapott rétt og hérna barbacoa taco. Ari, já. Þú ert alltaf upptekinn maður. Að venju. Að venju, já. Sérstaklega þessi tíma ég mjög upptekinn að venju. Já. En aðeins minna upptekinn núna. Já. Sökum heimsfaraldurs. Vissir það er heimsfaraldur í gangi? Nei. Það ekki farið fram hjá þér. Nei, hefur ekki haft áhrif á mig. Nei. Nei, einmitt. Þú veit. Herðu, já, við ætlum að hérna að elda semst þennan lambapottrétt. Já. Ertu mikið að elda lampi með þér? Ég ekki kannski eitthvað rosalega mikið, en mér finnst lamba prime til dæmis einn af mínum uppáhalds grillbitum. Ég kaupi mjög oft lamba prime til þess að grilla, sérstaklega á sumrin. Finnst eitthvað sumarlegt við það. Já. En ég hef ekki prófað til dæmis tennan, eða hvora þessa rétta sem við erum bara að gera. Já, geggja. Þannig að ég mjög spenntur. Já. Ok, við ætlum bara að byrja á því að hérna, þú ætlar að byrja á því að saxa hérna fyrir mig hvítlauk og lauk. Mm-hmm. Og ég ætla hérna að byrja að steikja lambið. Þetta er semst... ég byrja? Já, þú mátt byrja. All right. Þetta er semst, ég bara er ekki góð í svona span. Span? Nei, ég það ekki. Svo, kvika þér. Lambið sem við ætlum að nota í lambapottréttin, það er lambagúllas. Ok. Og hérna, sem fæst bara út í búð. Getum að kipta þetta svona út í búð? Já. Okay. Ég ætla, þú veist, ég skar þetta aðeins minna niður, mm-hmm. svo við sem aðeins fljótari að hérna okay. að elda réttin, svona ef maður virkilega busy upptekinn, fyrirgeðu. Mm-hmm. Tala íslensku hérna? Já, fyrirgeðu. Íslenska lambið, það þekkir ekki. Það þekkir ekki enskuna? Nei. Nei, já, ná. Ok, þannig, það bara gott að brúna, ég ætla að leifa, já, brúna hérna nafnkjötið. Já. Og svo ætlum við að setja hérna svona morgósk krydd okay. út í. Og sjá. Já, það er fljótt að hitna maður. Spanir? Já. Rosalegt. Já. Já. Settur þú olíu í pottinn eða eitthvað? Já, já. Það er rétt og til að búna að þetta maður. Setjum smá salt. Ok. Og hérna, ras er hennött. Það er sem svona kryddblanda frá Mexíkó. Eitt þekktasta krydd. Kryddblandan þeirra. Já. Og venjulega frá svona 13 til 27 kryddtegundir í einni blöndu. Bara fer eftir framleiðendum. Ok. Hvað eru mörg krydd í hverri blöndu. En þessi er með 16 tegundum. Svo setjum við smá hérna harissa. Það er líka taldið þekkt í Mexíkó, hérna Marokkó. Já. Og það er hérna dalti svona það er svona chili blanda. Það er líka hægt að kaupa paste ef fólk í þannig stöðu. Hvað eru þú veist aðal kryddin í þessari kryddblöndu? Sjónvast að þú veist hvað er svona sko hvað getur maður skynjað? Er þetta allt mjög svona framandi krydd? Nei, í raun og veru ekki sko. Það er kúmen, hvítlaukur, turmerik. Já. Paprika, paprika. Ok. Það er bara... Ekkert svona rosalega sterkt, svona eitthvað chili eða kemur það seinna? Já, það kemur seinna. Það er seinna, í hinum. Það er í hinum. Já, ok. Þetta er í hinum. Ná, kikkilegt. Ef við setjum kryddin út í, svo þegar þú ert búin að tjoppa þetta, sem þú ert búin, það er gert. Nokkurn veginn, ish. Steikjum við það með. Svo mikið pressa einhvern veginn.
Engi pressa. Af hverju ég ekki settur í þetta, við erum miklu betri í þessu, sko. Æ, skar mig í senst að þetta, sko. Já, ok, þannig að þú er búin að, já, dreifa ábyrðinni. Geggjulegt. Já, kemur geggjulegt. Hvað þetta að taka langan tíma, svona? Sko, sem eldað alveg upp í klukktíma, sko. Ok. Þú gætir að vera sett þetta í pott. Já. Og bara inn í jobb. Ok. Og látið þetta að krauma þar, sko. Ok. En hérna, en síðan bara svona, þú veist, ef fólk vill flýta fyrir sig, þá hérna er þetta mjög góður, svona, góð leið til þess að okay. græja. Það hendur við þessu út í. Þetta er sem sagt tómat í dós. Gamli góði. Já, klassíst. Klassískur. Já, ok, klart. Er þetta nóg að fínta? Þetta er bara flott hjá þér. Ok, já. Vilt þú gera, ég, þú, takk. Svona, nota hnífinn. Herra, þetta, hvernig vildirðu fá þetta skorið? Bara svona grófskorið, okay. svona í teninga. Hvernig skerirðu gróft í teninga? Hvernig myndir þú gera það? Þetta veist. Svona. Svona. Má ekki þetta. Svo bara. Svo bara þessi típa. Já, og svo bara svona. Já, ok. Gekka. Þetta er bara flott. Þarna lærðu allir ykkur, ekki bara ég. Gróf skorið teningar, check. Hvað verður að gera núna ef þú verður ekki hér? Ef ég væri ekki hérna akkurat núna, já. Þá væri ég örugglega undirbúa einhverja jólatónleika eða spila á jólatónleikum eða spila á einhverjum jólafögnuðum eða einhverju fyrirtækja jóla. Þú veist, það væri bara svolítið þannig. Já. Það er svona vertíð fyrir þann svona vinnandi tónlistamanninn, sko. Já. En sökum aðstanna, þá er það ekki í gangi núna. Nei, mitt. En hérna, en það er alls konar í gangi, sko, svona, fólk er að hugsa út fyrir boxið, sko. Já. Og hérna, ég og félagi mínum erum einmitt með svona lítið verkefni, svona gæluverkefni sem við köllum geðu lag. Já. Svona fólk getur farið inn á heimasíðu og pantað okkur til þess að koma bara í heimahús, bara eins og hérna eða eitthvað. Já. Þá getur við bara spilað í 10 mínútur, bara nokkur jólaleg og svona, bara svona in and out. Svona, já. Og það er hérna, það er mjög skemmtilegt, það er búið að vera hella ekki að gera því og hérna, þannig að já, þetta er bara, maður bara reynir, við erum bara svona með smá sjálfsbjarga viðleitni, þú veist, það er bara svona hvað er í boði og hugsa út fyrir boxið, sko. Já, já. En svona alltaf bara eins og þú, þá er ég líka bara með lítið barn á heimilinu. Já, veist, þannig að, og til hamingju með það. Takk og sömuleiðis. Takk. Ha, þannig að það er bara búið að vera svona lán í ólóni, sko. Já, ok, herru, þetta má bara fara aftur í. Já, það er bara að henda þessu. Já, já. Ég er semst búin að setja kjúklingasoðið og ný pottréttinn. Já. Þeim að leifa því að krauma bara aðeins. Ok. Það aðeins að áðurinn ég setja þarna lokið á. Og. Svona. Svona. Ok. Áðurinn fyrir lokið. Vóka, hvað er góð lykt af þessu. Já. Skemmtileg. Þessi kryddblanda, er það hún sem er að gefa svona ótrúlega mikið, hvað myndirðu segja að væri svona aðal? Já, ég myndi segja það. Já. Kryddin. Já. Já. Þessi svona fjöl, þessi hérna, hvað kallar þetta? Þessi með 16 kryddunum. Já, Ras el Hönnut. Já, einmitt. Ætla ekki að segja þetta. Nei. Ras el Hönnut. Ras el Hönnut. Já, já, ok. Vel gert. Herru, svo ætlum við að gera barbacoa, okay. Takkoið. Já. Það er bara hérna, lambabógur sem ég eldaði í gær, þetta er bara svona afgangs. Ok. Ætla að sýna þér hvað er hægt að gera við lambabóginn. Annað en að... Og er þetta bara svona, þá ertu bara búin að tæta hann aðeins í sundur eða... Já, bara úrbeinan af bennu og hérna, tæta hann aðeins niður. Já. Og hérna... Og einhver, þú veist, er eitthvað á honum? Eitthvað... Já, það er bara salt og pipar. Bara salt og pipar? Já. Já, bara basic. Já. Ok. En það er hægt að, þú veist, ef það er einhver önnur krydd, þá er það allt í góðu, sko. Já. Nei, ég ætla ekki að ná þetta. Ekki þetta? Nei, ég ætla að ná þennan. Þessi. Ok. Þetta að lokum. Það er ekki aftur á þessu. Það er líka geggjulíkt af þessu dóti hérna, sko. Já.
Já. Barbacoa er sannst hérna suður-ameríst og er hæg eldað yfir reyk og eld. Ok. Er það sannst flokkurinn á hvernig barbacoa kjöt er? Já. Þessu hvernig, hvernig við... Rétturinn hér er, ok. Já, það kjötið þarf að segja. Já. Við, þú veist, þetta náttúrulega ekki eldað undir reyk og hérna... Þannig, er það einu munurinn á það sem við erum að gera núna og það sem að þú myndir fá í Suður-Ameríku? Já, nema við ætlum að, hérna, krydda það þannig að það sé smá smokiness, svona reykbragðið í og svona spicy, þú veist. Og það rosalega einfalt og bara gott. Ég ekki bótt þetta á henni. Þetta er honum. En hjá þér, hvað er að gera hjá þér? Bara þetta. Bara þetta? Og vera heima? Já. Með litla strákin? Með litla strákin, já. Það er alveg nóg að gera, sko. Já. Þú ættir að vita það. Já, það fylgir ekki. Þess að ýmis ný verkefni. Hvenar, hérna, hvenar kom hún? Júní, jú, 26. júní. Akkurát. Þannig að við vorum bara hana rétt á undan þér. Já, einmitt. Við erum bara samferða. En hérna, hvað með íþróttirnar? Já. Ertu að æfa eitthvað? Sko. Þú ert að spyrja mig alltaf mikilvæg svona samvisku spurningu núna. Ok. Sko, ég ætti að vera að æfa mikið meira. Já. En bara, þú veist, Líka sagt að stöðunar eru búin að loka og það búið að vera kalt úti og maður einhvern veginn bara búin að vera að setja orkuna í annað. Já, akkurát. En ég alveg í formi, sko. Já. En, hérna, en ég ekki kannski í einhverju svona rosalegu keppnisformi, sko. Já. En, hérna, en það er að byrta til. Já. Bara í ljósi aðstæðna, þá finnst mér eins og að sé svona aðeins að byrta til og þá líka kemur bara metnaðurinn óhjákvæmilega, sko. Akkurát. En þegar þú ert að keppa á svona, þarftu þá ekki að vera á einhver svona sérstöku mataræði eða... Jú, eða sko... Ertu að leifa þér bara? Nei, ég ekki að leifa mér, en ég ég borða bara holt og reynt. Já. Mér finnst það að vera upp í staðan bara og passa sig að borða nóg. Mér finnst það líka að vera algjörlega krúsjál, sko, þú veist. Þegar maður er að, ef maður ætlar að borða svo holt að maður einhvern veginn þorir ekki að borða neitt lengur. Já, það er alveg svona grifja sem að margir falla í, sko, og ég hef sjálfur alveg fallið í það. Og þá er maður bara ekki að borða nógu mikið af mat. Nei. Og ef maður er ekki að borða nógu mikið af mat, þá er maður ekki með nógu mikið bensín á tanknum og þá gerist ekki neitt, sko. Já. Þannig að ég fór bara einhvern veginn í það svona hugafara að byrja að borða meira, sko. Já. Og hérna, og það henda mig bara vel, sérstaklega ég var alltaf rosalega hrættuð kolvetni. Já. Mér fannst kolvetni vera eitthvað svona Þú veist að kolvetni var lagt í einelti fyrir svona 10 árum síðan til svona, þú veist, þá uppgötuðu allir þetta paleomataræði og keto og eitthvað og þá bara kolvetni voru bara óvinurinn. Já. Og ég svona fjall kannski smá í þá grifju líka. Já. En svo því ég byrjaði að borða kolvetni aftur og byrjaði með að lífa miklu betur. Já, emmitt. Þú veist, kolvetni er alveg krúsjál, sko. Já. Þannig að hérna, ég byrjaði að leifa mér bara, þú veist, að prófa mig miklu meira áfram með hrísgrjón og pasta og svona og bara líður vel að því, sko. Akkurat. Ég meina, sumir finna rosalega fyrir því og líður illa að því. Já. En hérna, ég fann það bara, ef ég var ekki að borða nógu mikið kolvetnum, þá leiði mér ekki vel, sko. Nei. Þannig að við höfum svona, við að heimilin erum svolítið svona, við erum svona, fýlum ítalska matagerð og erum svolítið þar. Já. Erum ekki rosalega mikið í brauði en hérna, en svona pasta og svona, finnst okkur skemmtilegt, sko. Já. Einfalt og tiltölulega fljótlegt ef þú kannt það og ert flinkur að gera það, sko. Já. Það er svona, það er ekki skapað meins frá. Já, akkurat. En þegar þú ert eins og núna, þú veist, þá verður að æfa og spila eða ekki, og saman, þú veist, bara þessi törn hérna. Já. Hvað verður að elda svona heima hjá þér? Úff. Þegar þú ert svona rosalega busy? Úff. Það var maður einhvern veginn bara skóp lýsi á morgnana og svo bara einhvern veginn, ég veit það ekki. Ég veit ekki, það eitt hver dagur er svo mismunandi, sko. Já. Stundum með mér alveg 4-5-6 tíma æfingum. Já. Og þá er stundum bara, eru bara samlokur í búði eða eitthvað. Já. Og þá stundum skipa maður efri hlutanum og tekur bara neðri hlutan af brauðinu, skilur, og borðar áleiki. Áleiki er náttúrulega alltaf maturinn, sko. Já. Hittir einhvern veginn bara ferja. Já. Akkurat. Já, það er svona svolítið. Maður reynir bara einhvern veginn að vera með þetta svona bakvið eyra alltaf, sko. Já. En þú? Þegar þú ert í vinnunni og ert búin að vera standa við eldavélunar í marga klukkutíma. Það er náttúrulega alltaf staffamatur, sko. Já.
hann klikka góður? Ég hef alltaf spurt mig að þessu, þegar að kokkar elda fyrir kokka, hann klikka góður eða bara hent í eitthvað grjónagraut og slátur eða hvernig þetta? Já, mjög erfitt með að svara þessu spurningu. Ég vil þegar kokkarnir svo uppteknir sjálfur. Þeir nenni ekki að gera þetta eitthvað klikka? Já, það fer eftir rúglega hvar þú vinnur, en ég náttúrulega vann á Hótel Sögu. Þar var alveg mjög góðum matur. Okay. Þar bara mötuneyti, þú veist. Já, já. En síðan hefur maður líka unnið á minnistöðum og það kannski minni tími fyrir kokka að búa til matinn. En þegar það sér, þú veist, sér kokkar sem búa til staffamat, þar að segja, þá hann yfir bara mjög góður. Og svona, svolítið skafa bara af diskunum sem voru gærkvöldi, setti í eitthvað box og svo bara, já, komið matur. Þú veist, þetta ekki þannig. No comment, No comment. Nei, þetta hérna, Nei, já. Það ekki þannig. Nei. Við skulum bara segja það. Já. Herra, ok, við ætlum að fara í að búa til hérna barbakóa. Já, geggjað. Og hérna, það bara lambið. Það bara setja, þetta svo ótrúlega easy. Já. Það bara setja hérna í, kvitað þessu, jú. Setja hérna hún í skáluna. Setja smá olíu. Já, þú settir. Já, ég setti. Já. Og hérna, það svona smá afgangs af skinni, okay. svona krusty skinni Já. Sem ég saksaði hann yfir. Það gerir rosalega mikið fyrir, okay. fyrir hérna, réttin. En svona bógur, þú veist, er þetta svona hægeldaður, er þetta svona hægeldað? Já, hægeldað. Já. Já. En samt rosalega dræg. En þetta er samt alveg juicy. Þetta er mjög juicy. Já, þetta lúkar rosalega dræg. Já, við ætlum að juice þetta upp. Herðu, ok, við ætlum að setja oregano. Ok. Og kominn. Kominn. Og nefur. Góður í kryddunum. Svo hérna lárviðalauf. Eitt stykki. Já, eitt stykki. Þetta er ferskt. Þetta er ferskt. Þannig að það er bráð meira. Er það? Já. Ok. Svo ætlum við að setja hérna chili paste. Ok. Chipotle paste. Chipotle paste, já, við erum bara. Já. Og hérna það er það er reykt, reyktur chili og það er hægt að kaupa mauk sem er just, þetta og við ætlum bara að setja út í og þá fáum við hann smoky flavor okay. út af chipotle út af chipotleinu, akkurat chipotle er samt krydd er það ekki? Eða er það? Chipotle er bara tegund af chili já, já. Og hann er reyktur já, er eitthvað voða lítl hiti á þessu? Já Yeah. Hann samt í botni, sko. Hann á að vera í botni, það finnst voru lítið að gerast með þessi span í botni. Já, eitthvað annað en... Er þetta ekki span pottur, eða erum við að tala Jú. Að... Jú, yeah. ég vona það allan að. Já. Herðu, svona, heldur. Ég er henni að vera svolítið hrær í pottinu og svona aðeins að sína svolítið, svona. Herðu, vondi náum við bara hita upp á þessu hérna. Já, já. Svo setjum við kjúklinga svoð. Það er engin hiti á sig. Nei. Sjáum þess. Svona. Svona. Þetta er alltaf hátt hérna. Að sjóða það. Setjum bara að lokið á þetta. Svona. Og svo bara læm. Ég held að þessi pottur eigi að þola spann. Já, það er voða lítið að gera samt. Já. Þannig, jú, það er samt eitthvað. Já, til að tjekka á öðrum. Já, ég held þessi bara henni upp að með að lítið mál. Jú, græja þetta. Já. Það er gaman að geta frá því. Já, nótum bara þennan. Herrið, þú má. Herrið. Já, emmitt. Já. Já, það, ég held að þessi potturinn. Þetta er potturinn? Já, þetta er potturinn. Nei, hann virkar alveg. Hvað er þetta? Nei, ég ætla bara að nota þennan. Ok, skipta. Já, skipta. Innaskipting. Herru, þú mátt byrja að gera takkó. Ó. Mægis takkó. Það er nú kolvetni því. Elska kolvetni. Ég er svo mjög aðdáta kolvetnum. Að þekki? Jú. Orkan. Ég er bara einhvern veginn komin inn á kolvetna línuna alveg á Pavarotti mataræði. Ok, það er hennar bra. Mm. Glútin líka, minnst glútin æði. Það er endur ekki glútin í þessu, sko. Ekki í mægis. Nei. Er ekki glútin mægis? Nei. Mægis mjöl, þannig að þetta er fyrir, það þú veist, já. Já, þetta er fyrir bara mjög hendugt. Já. Ok, það sem við ætlum að gera. Hvernig gerir þetta? Þetta er bara mægis mjöl,
og salt. Kaupið þetta bara til búð, maísmjöl og salt. Já. Ekkert spes. Maísharrína. Harrína? Já, okay. Það var eiginlega að vera það. Já. Og vatn. Svo máttu bara hnoða þetta. Hnoða? Hendur? Já, hendur. Ó, þetta heitt. Þarna komin hiti. Varstu að brenna þig? Nei, ekki annar. Ha? Ha? Nei. Ha? Ha? Þetta stressum maður. Svona, herðu, þetta bara bullandi hérna. Þetta bullandi. Þetta bullandi. Svakalegu. Svona. Það að lækka þér. Þegar núna eitthvað að gerast. Það var potturinn, sko. Nú allt að gerast. Nú eitthvað að gerast. En þannig að alltaf þegar maður fer og kaupir þessar hérna, tortilla vefjur og burrito vefjur eitthvað svona út í búð. Já. Þú veist, auðvitað ætti maður bara að gera þetta sjálfur. Já, allan tíman, sko. Af því að þetta eru þrjú ráefni. Já. Þú veist, hvað er maður að... Já, ég kaup maður bara. Það er náttúrulega líka aðeins meira í, þú veist, þessum hvítu tortíu, hérna... Já, það er eitthvað kveiti. Kveiti og örgulega eitthvað rótarnar, eitthvað, okay, ég veit ekki. Já, það er örgulega alveg gomma á því, sko. Já. Herðu, bara nokkurn veginn svo, hversu, ég veit ekkert náttúrulega, ég er bara komið með þetta hefna einhvern veginn. Svona. Þetta er bara flott. Já, ekki með flott þig. Flott sér, nei. Nei. Það ég sem ætti að meða mér sem tækt í Ég er að gera þetta allt fyrir þig. Já. Ok. Svona. Sko, þetta svo þægilegt af því að þetta eiginlega bara næst í tilbúið, sko. Já, þetta bara ready. Já, eiginlega. Ok. Svona. Svona, á ekki ná í hennan hana pressu. Jú. Er ekki? Jú, akkurat. Úrst með þetta. Það hægt að hérna fletja þetta út bara með gufukefli. Já. En við ætlum að vera rosalega fancy. Við ætlum að vera fancy? Já, við ætlum að vera fancy. Og hérna nota svona pressu. Pressu? Já. Það sem skiptir máli að vera með smjörpapír. Ok. Og spray. Sprayið. Þetta er fallist spray. Já. Palm spray. Palm spray. Akkurat. Þetta er holt. Þetta er... Já. Þetta er functional. Já, þetta er þægilegt. Já, þetta er functionality er hérna nummer 1 og 3. Já. Ok, við ætlum að vigta deigið. Þetta er svona cirka, ég myndi segja að þetta var svona 30 gram hver kúla. Ok, ég geti gert það. Já, þú geti gert það. Svona. Okay. Maður þarf að spreja sko. Spreja hérna yfir. Já, yfir og undir. Já, þannig að, oh my já. Lord. Það má alveg vera meira. Ok, það má vera meira. Já, bara. Spreja þetta vel. Það er að hita hennu. Yfir og undir. Svona. Ég aldrei nóð svona spray. Nei. Geggjart. Mæli með. Já. Ói. Ok. Herri, 30 sagði. Já, 30 gram. Tyggis. Já, flott hjá þér. Það er að lækka. Ó, 19. Ég ekki með auga. Hjælti ég væri spot, ég gískaði 2 gram í margin error. Það er samt bara nokkuð. 28? Já, 130. 130? Já. Það er ástæð fyrir okkur þú ert í kokkarlandsliðinu. Þú ert á 30. Já, svo ætlum við að setja hérna graskerið út í. Já, það fyrir þennan. Það fyrir þennan. Svona, það er maður. Pumpkin. Pumpkin. Herðu, nú erum við komin hérna með bollu, 30, fyrir hérna. Já, svona. Flott, já, geggjað. Loka. Já, loka. Loka þrýsta. Já. Bolla loka þrýsta. Já, þú ert svo sterkur. En endur ekkert þar veit, sko. Nei, er það bara þessi? Já. Ekkert meira? Nei. Ekkert eitthvað fast? Bara svona? Þetta er bara flott. Ok, það er greinlega búin að nota þetta aður. Já, þetta er ekki neitt, sko. Ok. Nei, betur, þú skulum bara leiðu svo að vera og græðu næsta. Já, svoleiðis, ok. Skilur, já. I hear you. Einfalt. Einfalt. Akkurat.
Er hann að hvíti pappírinn? Já. Er það hægt að selja hann eða? Nei, það er ekki hægt að selja hann. En hérna... Er ekki allt orðið eitthvað svo endurvinnalegt í dag og svona? Jú. Mér veist það sé bara flottari. Hann er betri? Já. Ok. Eða bara flottari. Já, flottari, já, ég. Lúkið, sko. Skilja. Ok, við ætlum að steikja þetta. Þannig ég ekkert að fara niður með þessa greiði hérna. Grænum hérna hjá. Það ná mér í spaða. Herri, við bara nota hennan. Nota hennan? Já, ég ætla ekki að nota hann. Þú ætlar að nota hann núna? Já, ég ætla að nota hann núna. Já. Þetta er mjög þægilegt. Setu bara hérna... Já, ok, á pappírnum, já. Já, ég leyfi það að vera aðeins á. Það er auðveldur að taka af. Það er gott að hafa lokun á takkofinu svo það þopni ekki. Já, vera svolítið þurr. Já. Var Anthony Bourdain góðu kokkur? Já, ég held það. Er það ekki? Jú. Hún bara var, tók svona sirpu og horfði á svo mikið af þessum þáttum sem hann var með. Já. Varstu mikið fan? Ég veit ekki, hann alltaf svona rá típa, sko, þú veist, svona hrár og sagði alltaf það sem hann finnst, sko. Já, akkurat. Já, einmitt. Mér finnst hann, sko, heyrði að hann hefði verið mjög flinkur. Já. En svo svona undir lokin eitthvað, þá var hann alltaf kvarta yfir því að hann kynni ekki neitt lengur. Já, maður. Alltaf í þessi þátti sem ég var að horfa á. Já, ok, var hann kvarta í þáttunum? Já, þú veist, hann eitthvað sagði bara, ég held að ég geti ekki einu sinni lengur verið, sko, síðum ommelettunar á fínu veitingastaði, eitthvað. Ég held hann að bara vera að tala niður. Ég veit ekki, hvað veit ég? Hefðu, hún mátti ít þessu aðeins. Já, fastar. Ok. Já. Sko svona? Já, þetta flott. Næsta. Já. En sko, mætti ég ekki til nefnast bara nota sama, þú veist, þú ert búin að steikja þetta? Jú, eða þú veist... Er það verra eða? Nei, þú getur það. Ok. Það er alveg hægt. Ok. En þú veist, það krumpast aðeins, þú veist, eins og þú sérð smjörpapirinn. Þetta er bara svona aðalega upp útlitið. Ég skil þig. En hérna, við ætlum að steikja bara þessa hérna. Ok. Og þetta er bara, komið gott. Setið gott, ok. Já. Og maður saksa hérna, abrikósunar. Hey, God. Og viltu fá þær allar og svona fínt saxa? Nei, bara í fernt. Já, treysti mér til þess. Já. Smá mökkur. Hvað heldur þú í jólunum? Ég? Já. Hvað ætlar að gera núna um jólin? Ertu búin að ákveða? Eru þið og þú og þinn maður búin að ákveða jólin? Ætlaðu að vera með 15 rétta? Nei, við fyrir norður bara til mömmu og pabba. Já, ok. Þannig að þú og þið er... Og hvað... Já, það er þetta. En þú veist, er ekki erfitt einhvern veginn að elda samt fyrir ykkur? Nei, það er það ekki. Að fólk heldur það, sko. Ég myndi bara absolutt aldrei bjóða ykkur í mat, sko. Vá, takk. Nei, bara, það er bara glimtu, sko. Bara pressa. Já, líka bara, þetta er rosa fínt og ég myndi aldrei trúa þér. Ekki. Aldrei. Ég, þú veist, svona, bara svona einfaldur góðu matur mitt er bara... Og þú er svona þakklátt fyrir já, það. Já, já. Þú veist, og flókið er ekkert endilega... Nei. Skemmtilegast, eða þú veist, Nei. Besta. Og hvað borða hérna mamma poppi á jólunum? Hamborgarrygg. Hamborgarryggur. Saltið er gott. Já, saltið er gott. Saltið er gott. Það er mikið saltið, gott. Já. En þið? Herðu,
Það bara ekki alveg ákveðið. Hver veit nema að það verði bara eitthvað geggja land? Já. Já, akkurat. Ha. Inspiration. Já, í alvörinni. En eru þið bara, ætlið þið að halda bara hérna jólin? Við erum með tengdó. Nei, við erum tengdó. Já. Það verður bara eitthvað kósí. Já, geggja. Ég var hendari sko í gær, þá voru ég og kona mín. Hún var mér 8 tíma í ísgerð. Nei. Jó. 8 tíma. Við gerum 2 tímandir. Við gerum dulce de leche frá grunni. Ok. Og svo gerum við hindberja frá grunni líka. Vá. Wow. Ná, hérna, það var geggja gaman. Já, við trúum því. Gaman að búti búðingin og vera, þetta svo mikil efnafræði alltaf þessi svona, hérna, eftirrétt að gera, sko. Já. Ég klúraði svona 4 sinnum. Ok. En þess vegna tók þetta 8 tíma. Já, ok. Það hefði getað tekið styttri tíma. Já. En hérna, ég hlakka mjög til að smakka. Já. Þú segir sjálf frá. Ætlaðu að hafa ísinn á jólun? Já, hann er fyrir jólun og áramótin. Já. Þannig að hafa planið, sko. Já, ok. Hérðu, ok. Við ætlum að setja þetta hendi. Já. Úti í. Það lefur þannig að. Þetta ekki í gangi að það? Einhver ein í gangi? Svona. Þetta bara flott. Já, þetta bara geggjað. Mm-hmm. Og er þetta bara ready hérna? Þetta bara klárt. Já, og tortíðunar eru klárar. Já. Já, þær eru klárar. Langar svo mikið að fara að smakka þetta, sko. Glimdu því. Svona. Ok, annan þetta að krema. Mm. Þá ætlum við bara að búa til okkar eigin tortíu. Beðu, nei, ég á eftir að lifa þér að saxa hérna smá meira. Vá. Wow. Þú ert í saxinu. Reynilega. Það er vorlaugur. Ok, búm. Og mynta. Mynta? Það er alltaf svona marakóst. Mm. Er þetta fyrir marakóska? Þetta er ekki fyrir barbakóið? Barbakóið er fyrir hérna það er vorlaugurinn. Já. Og svo setjum við smá myntu. Ok, ok. Cool. Tilbúin. Já. Og hvernig viltu fá myntuna fine chopped? Já. Eða, ok. Svo setjum við myndlutnar út í. Bara það svona seint út í, ég taldi að þær myndir þurfa meiri tíma. Nei. Þær þurfa alveg stuttan tíma. Bara til þess að halda krönsinu, sko. Já, við viljum hafa krönsið. Já, ég myndi segja það, sko. Ok. Er þetta réttur sem að þú ert svona búið til eða er þetta sem þú lærðir og hefur komið til Marokkó eða hvað erum Nei, að tala Nei, aldrei farið til Marokkó. Nei. Ég væri þannig til, ég að prófa að fara. Já. Það mjög hallandi. Nei, ég hef ekki farið. En þú, hefur þú farið til Marokkó? Nei, ég aldrei komið til Marokkó. Ertu, nei. Ég hef aldrei komið til Marokkó. Nei. Ég hef heldur aldrei komið til Suður-Ameríku. Ekki? Nei. Það er tími til að breyta því. Já. Þetta flott hjá þér. Takk. Og hvernig viltu fá þennan? Bara svona léttan eða? Já. Veist, hvernig fannst þér þetta skýr? Ég var að reyna að vera með svona kokkalingu. Svona létt saxa eða? Já, létt saxa. Já. Bara svona frekar eins og þetta eða? Nei. Eða aðeins minna? Já, við skulum ekki ræða þetta meira. Nei. Mér finnst skemmt að hafa svona smá ská. Ská? Já. Ég var að prófa það. Já, prófa það. Þannig Já, ok. Ég var svo gaman að fylgjast með þessu á handbræði. Einhverjum við gert eitthvað svona ótrúlega oft. Það er svo gaman, sko. Já. Ég sá að slíka hérna að vinna með þennan. Já. Þetta er krúsjálatriði. Já, jú. Að þú vilt ekki skýri puttana þér. Nei, eins og ég gerði áður. Já. Já. Þú varst ekki að klikka á þessu þá. Ha, nei. Ég hefði kannski getað þú mér hendur. Já, þú mátt Já. Já, hérna. Þú ert hvað? Lang? Er ég að fara með þetta rétt? Lang hlaupari? Nei, ég er ekki lang hlaupari, ég er sprett hlaupari. Sprett hlaupari? Já. Þú átt Íslandsmet, eða ekki? Já, ég á Íslandsmet í 100 metrum, síðanst stystu vegalendinni. Já, til hamingjum það. Já, takk fyrir það. Vel gert. Takk. Ég setti það 2017, já. Það var 3 ár síðan. Ok, er það alltaf að vinna að, þú veist? Að bæta það? Já.
það ertu bara núna, já, þetta kom gott. Þetta með það. Sko, ég veit alveg á inni að bæta það. Já. Þessi, ég geta alveg. Ég þarf bara helst að hætta að spila hljóðfærum mitt og ekki eiga lítið barn og flytta til útlanda og já, já. Og hérna. Veitu, býrðu ekki á Íslandi? Ég býr ekki á Íslandi, nei. Nei, nei. Nei, ha? Ha. Jú, ég býr á Íslandi. Já, ok. Ha. Nei, býrðu, ha? Ha. Ég þyrfti helst að flytja til útlanda. Já, ok. Já. Ég heyrði það allt annað. Ok. Og svona, ef maður ætlar að gera gott í þessu sporti, þá þyrfti maður helst að æfa með einhverjum sem eru miklu, miklu betri en maður sjálfur. Já. Það ekki þannig líka svolítið með... Kokkalandslið. Já, já, bara með kokkana, skilur við að... ekki best að vera að vinna með fólki sem kann miklu meira en maður sjálfur? Og getur miklu meira en maður sjálfur? En mér finnst það allavega. Já, ég meina 100%. Það er best að vera léle Á langlöf, nei, spretlöfinu. Spretlöfinu. Tími minn á 10 sekundur og 51 sekundur brot. Hvað sagði, 10 sekundur? 10 sekundur og 51 sekundur brot, já. Á 100 metrum? Já. Það rosalegt. Það rosalegt. Það vel gert. Þú myndi að hlæja því, sko, því að lágmarkiðin á olimpíuleikana er 10 sekundur og 15 sekundur brot. Já, ok. Og það hljómar rosalega mikið, sko, þegar ég segi 10 sekundur og 15 sekundur brot og ég með 10, 51. Já. Ég svo mikið að klúra þessu ská elementi sem þú útlaðir með það, ok? Bræfa. En sko, þá er sko, olympíulámarki er fyrsta klappið og svo er Íslandsmyndin mitt seinna klappið og það er sko, skilu, þetta munurinn. Á því að koma í mark hérna og vera komin inn á olympíuleikana og svo Íslandsmyndin mitt. Þú veist, það er þetta munurinn. Sem þú þarft að... Ég þarf að ná fyrra klappinu. Til þess að komast á olimpíuleikana. En ég ekki þar og það bara himinn og hafa ætla að ná þangað. Þetta virkar svo lítið í raun tíma. En samt ég til þess að Íslandsmetið okkar. Já. Það er ótrúlegt. Já. Alltaf svolítið leiðilegt og svona... Var það einhvern veginn markmiðið þitt? Já, já. Sérstaklega á 2017 þá var einhvern veginn allt að gerast og með leiðið líkamanum og hérna... Svo 2018 þá var ég bara aðeins of svona... Það var að segja, það eins og gráður, ég ætla bara að segja það, þá bara æði ég of mikið og þá meiddi ég mig og, hérna, og meiddist bara og, hérna, og var bara svolítið lengi bæði svona andlega og líkamlega að koma með svona stað af fullum krafti aftur inn í það. Já. En hérna, mér líði vel núna og geti alveg eftir og er í fínstandi. Ok, þetta bara geggjast. Yeah, það væri búið að reyka mig fimm sinnum af veitingahúsi. Hefði ég tekið þennan tíma í að tjoppa niður hennan vorlaug eins og ég gerði. Mér varst það bara ótrúlega. Það var fárulegt hvað það varst þolinmóð með henni bara. Mér varst það bara mjög vel gert hjá. Já, Herðu, ok, við ætlum að diska upp, jú, maður segja það. Diska upp? Diska upp. Já. Barbacoa. Svo mikið kokkalingu þarna. Já. Diska upp. Þetta heitir að setja mat á disk á íslensku. Já, setja mat á disk. Ég var næstu búin að segja pleita. Þannig... Pleita, það er þetta verið. Það er svona hæsta levelið. Diska uppi nummer 2 og svo er svona setja mat á disk. Já, setja mat á disk. Ég þarf að læra þetta. Herra, svo setja þarna limesafa yfir. Já. Það er bara svona aðeins að fá sýruna. Viltu kristið þetta? Mér sýnst þú alveg vera með þetta. Ég ekki með þetta sko. Er það ekki? Á ég að reyna með þetta eða? Erum við komin þangað? Hvað með hérna, þú veist, er þið ekki, þú veist, eins og að sita hérna, þú veist, gaffal og svona inni, er það ekki málið það? Jú, það er líka bara flott. Er það ekki fín tækni eða? Jú, það er mjög fín. Ég held að sé bara ekkert voðalega mikið meira í þessu. Nei. Það sé bara komin. Já, já. Það ég henda þessu. Já. Gekkjast. Og þetta fer hérna út í myndan. Nei. Ok, við ætlum bara að hérna... Við ætlum að henda þessu öllu. Já, nei. Það er mynd að fara út í. Nei. Þannig að ætlum bara að gera smá pláss fyrir þetta. Já, ertu tilbúin í þetta? Já. Þegar maður er að vinna í svona, þú veist, svona afreks eldhúsi eins og þú hefur verið að vinna í, Ertu þá, þú veist, eru þið að skipta á milli ykkar, sko, þú veist, eitt kvöldið ertu í að pleita og næsta kvöldið ertu í þessu eða ertu bara í öllu eða eru sér í, þú veist,
sérhæfið þú því í að sjá kjötið eða sérhæfið þú því að sjá eitthvað, forréttina eða eitthvað? Nei, ekki hérna á Íslandi, sko. Ok. Það meir út í Bandaríkjunum og svoleiðis, já. Þegar fólk bara eitthvað sósíkokkur eða... Ég finn það að vera sósíkokkur. Já, bara, bar, býr bara til sósíkokkur. Bara keyra, bara eina sem hugsa sósíkokkur. Já, en það víst hæst... já, ég held að ég segja fram með það rétt, já. Svona hæst á staðan. Að vera sósíkokkur? Já, wow. Sósíkokkur. Það svona sommelier sósunar. Já, einmitt. Ég man ekki spurði hvað. Nei, nei, ég var að spurði, þú veist, er eitthvað svona, þú veist, ert þú með eftirlæti stöðu í eldhúsinu? Þú veist, er eitthvað svona sem þér finnst vera skemmtilegast eða... Já. Já. Mér finnst grillið eða pannan. Pannan? Þá ertu annarkvæmt að steka fisk eða grilla kjöt já. Eða kjötstöðin er það líka kallað. Kjötstöðin, já. Það er svona, þú fílaði þar. Já. Já. Mjög. Ok. Mjög skemmtilegt. Já. En annars finnst mér eiginlega allar stöðvar mjög skemmtilegar. Já. Líka eftirréttir. Eftirréttir? Já, kaldastöðin. Kaldastöðin, það er alltaf kallað kaldastöðin. Já. Ert þú mikill eftirréttamaður? Já, ég það, þú veist. Mér finnst þetta glötu spurning. Já. Veist, ég er ruglaður eftirréttamaður, sko. Já. Þú veist, ég væri til í að byrja á eftirréttnum. Já, já. Þú veist, og svo einhvern veginn enda bara á aðréttnum. Ok. Nei, þú veist, af því að þá var maður svo svangur og maður svo peppaður og það kemur svo svakalegt bragð í munninn, skilur við eftirréttunum og svona. Já. Ég er bara ís, þú veist, ég fíla það bara, mér finnst það geðveitt gott, sko. Já. Og líka þegar maður búin að vera svo íþróttatralli í 15 ár, skilur við, þá er maður aldrei að leyfa sér ís. Þú veist, það er fyrir mig að detta í það er að borða ís. Já. Skilur við, þegar það er frá að fagna og styrt í sig, það er ég að fara til ísbú og kaupir ís, þá er ég að fagna, sko. Já. Þú ert trompetleikari. Já. Hvers konar hérna tónlist spilaru? Bara alls konar, sko. Já. Bara, þú veist, það er það sem er svo gaman og þú veist, að vera á Íslandi að maður er alltaf í svo fjölbreyttum verkefnum þegar maður er svona freelance hljóðfaraleikari, sko. Já. Þú veist, maður er að spila í brúðkaupum og jarðaförum og tónleikum og inn á plötur og inn á auglýsingar og þú veist, inn á bara, eða þú veist, bara við eiginlega öll, þú veist, tækifæri þannig séð, sko. Já. Það sem að ég hef svona sagt nei við í seinni tíð er að spila svona háklassíska músík, svona músík frá, þú veist, 1500, 1600, 1700 eða er einhver svona svoleiðis músík sem að er, já. Þá segi ég bara nei, af því ég veit að það eru aðrir sem gera það miklu betur en ég, sko. Já. Og sérhæfi sig í því. Já. Ert þú sérhæfður í einhverju? Já, ég er þetta sérhæfður, ég fór til Bandaríkjanna og bjó í New York í 5 ár og það sem ég lærði jazz. Já. Þannig ég er jazz trompetleikari. Já. Skemmtilegt. Já, það er alltaf næs. Mm-hmm. Herra, ok, ég ætla að leyfa þér að búa til þína eigin takkó. Ok, gekkja. Það er bara hérna. Geggja stel. Já, ekki. Amma og afi átti þetta stel. Trústig. Ok. Það sem við erum með, það er hérna kimchi mayo. Ok. Með þetta geggja. Já. Það er mjög skemmtilegt. Þetta er alltaf svona Asian fusion. Já. Í því. Og svo erum við með hérna curtido. Ég vona að ég segja það rétt. Getur þú það? Já. Er þetta ekki hérna svona korean? Jú. Já. Akkurat. Og þetta er kannski líka þá eða? Nei, þetta er suðrænt. Ok. Við erum alltaf að leika okkur með brauðin já. Hér. Ok. Ok. Bráðum þetta gaffalið hana hérna, já. Svo líka hægt að hafa þetta spicy mayo. Nei, spicy jalapeno, segir. Ok. Á við sýna þér hérna? Já, okay. Gerðu. Ég ætla að sé bara. Það er bara mayoið. Í grunninn. Í grunninn. Svo easy. Svo setjum ég vilt kálið, þannig að lambið. Mm-hmm. Barbacoa. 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 Er best að nota bó í þetta? Eða má nota bara hvað sem bara er... Bara alveg sama. Allt, já. Já, skiptir ekki neinum máli. Já, svo erum við með hérna... Hnetur. Hnetur, saltnetur sem bara er saxað. Já. Bara mjög næs. Og svo súrkálið, mm-hmm. Það gefur svo aðeins meira svona freshness. Mm-hmm. Er ekki kimchi einmitt líka svona hálfgerð súrkál? Jú, er ekki? Svona fermentað. Fermentað súrkál. Akkurat.
svo bara vorlauk. En það er hægt að setja hvað sem er. Já. Þú veist, þú getur verið með salsa, þú getur verið með whatever, þú veist, salat, það svona. Þetta eru bauna spýrur. Já, þetta eru bauna spýrur. Og þetta bara svona. Wow. Þetta geggjað. Þú mátt ekki það. Ok. Smakka þetta. Búm. Þú mátt líka setja jalapeno að þú vilt það frekar, sko. Já, já. Eða smakka það bara. Ok. Og ekki þessi hérna? Jú. Þetta ekki nú að... Jú. Ok. Jú. Það ekki vilja... Greinlega í köttinu, nei. Já. Svona, meira magni það. Bara að lusta. En ekki bara já. Flott svona? Já, bara kekja. Svona, svo varstu með súrkóli næsta. Já, súrkólið. Hefur bara þetta slöknaði á sér. Nei. Já. Fann á sér þetta að vera... Ég er ekki... Með spanið á reynu. Nei. Þú ert svo vön gasinu, er það ekki? Gasið hefur aldrei svikið ný. Nei, þú veist, nema þegar það... Ert þú með gas? Nei, er þetta ekki. Svona, jú. Svona, þetta fór það í gang. Svona. Svona, ú. Svo stið með vorlauk. Saltnetur og baunaspýrur. Já. Hrifin að þessu saltnetu tvisti, sko. Það er ekki búin að sjá það fyrir. Svona. Bara geggjað. Má bara smakka þetta. God damn. Það maður að fara að borða hérna í beinni. Já. Það ekki eitthvað, maður að vanda sig svo mikið. Ha? Vá, ég með sem ekki vatni munnum, við getum tala. Ræðilegt. Ekki súma að þessu. Læra að súma einhver öðru og koma þessu. Sæll. Svo einfalt, sko. Ég ætla að draga mig í hlýja eins og... Vá, hvað er gott. Svo ætla ég að pleita hérna fyrir, hérna... Lambapottir. Kjöt er gott. Vá. Er það ekki? Mm-hmm. Okay. Þetta er bara svona rústík. Þetta er kúskús sem ég eldaði hérna bara, þú veist, on the side. Það er hægt að hafa hrísgrjón eða nanbrauð eða whatever, hvað þið viljið. Já, setur svo mynduna yfir og eftir, verðst með hana ferska. Já. Það meikar ekki sens að elda myndi. Eða meikar það sens? Já, ég held að þessi hlæg, sko. Já. Nota þannig bara. Já. Þessi flottur. Heitt. Já. Ekki að fara að brenna mig aftur. Já, ekki aftur. Nei. Rustic og næs. Rustic og næs. Og svo bara myndu. Ú. Þú mátt smakka þetta. Vá. Wow. Geggjað. Ekki? Jú. Vá, hvað er góð lykt af þessu. Núna erum við búin að gera tvo rétti, bara á 40 mínútur með eitthvað. Mm. Þetta er sjúklega gott, sko. Smá spicy, geggjaf. Þannig að geggju þessi krydd, sko. Já, akkurat. Wow. Þú ferð út í búð og kaupir. Ég er að fara bara... Ras el hönnutt. Það er bara, ég er að fara að kaupa alls staðar sem ég finn þetta núna. Geggjaf. Það var ótrúlega gaman að fá þig. Já, vákvæða gaman að vera með. Já. Það er bara mega inspired. Já. Ha. Æði, ótrúlega gaman. Já,
Ég bara að þakka þér kærlega fyrir komuna. Og hérna, skil ég eftir athugul. Já, að. Já, ég bara. Einar einn að koma að skila búðum inn á kantinum. Já, mitt. Já, ég vil bara þakka ykkur fyrir að vera með okkur og þakka Ara kærlega fyrir komuna. Og skil ég eftir komment fyrir neðan. Hugmynd af einhverju til þess að elska kannski. Af einhverju fyrir næsta þætti. Já. Já, takk fyrir.